May nakasaksak. Isaksak mu pa yadtu. Isaksak mu in kuwan niya, unu. Yan, yan. Unu, lawaga duun sa baba' yan. Wala' gihapun. Wala'. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. Duwaa sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sakada siya makaubus magsambahayang, aw manga duwaa niya sa maynaat duun. Ya Allah, dihili aku sa ilmu' ha makamumpaat kāku'. Iban ya Allah, dihili aku rizki ha halal. Ya Allah, ilamud mu aku sa manga tau ha tiyabuk mu in amal nila. Sawpama in yan na duwaa ka, aturun natu' ha marayaw. Manga parsababan na tabukun sin Allah in amal natu'. Ikanamruwan, awn pangirab natu' ha agama. Awn pangirab natu' ha agama sin Allah. Ika-number 2, in rizki natu' dayn sa halal. Ya. In rizki sin kada isa kātu'niyu dayn sa halal. Pasal yan in duwaa sin Nabi Muhammad. Biya' da isab, lecture ku kaniyu, ha pag-ibadat, ha pag-ibadat na duwa ka klasi in subay jagahan natu' tuud ha malimpyu. Parti sa pag-ibadat, tumtuma niyu in duwa ka klasi in ibadat. Hambuuk hadja in mahinang mu duun, di' tabukun sin Allah. In duwa ini klasi ibadat, di' pwede magputas. Pasal apabila mutas in hambuuk, nalarak in hambuuk. Kailangan di' sila magputas. Balikan ku, ha. Apabila in hambuuk makaputas, nalarak na in hambuuk. Hati niya way na pus in hambuuk. Amuna ini in kamatauran sin Muslim, di' niya kajagahan. Majority sin Muslim, ha nag-ibadat, di' niya kajagahan. Awn yadtu in kahinang niya lang hambuuk. Di' tabukun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. In ibadat ini duwa, balikan ku. Di' pwede magputas pasal malarak in hambuuk. Ya. Biya' da isab, amu ini pagkaagad mu pa Allah, iban pagkaagad mu pa propeta. Di' pwede hambuuk lang hikagarun mu. Di' taymaun sin Allah in amal mu. Biya' diin aku magkaagad sa Muhammad, exclusive lang sa Allah. Di' pwede. Di' pwede. Kailangan kaagarun mu siya kaduwa. Ya? Bali, unu ibadat ini, ba'gu kitaniyu sumud ha topic natu'. Amuna ini in tiyawag sin agama Islam, ibadah sya'airiyah. In ibadah sya'airiyah na amuna yan in arkanul Islam. Shahada, iqamus salah, إيتاء الزكاة، صوم رمضان، حج البيت. In tawag duun sin agama Islam ibadah, ibadah sya'airiyah. Apabila makatunay mu yan, sign, alamat, a Muslim na kaw. Alamat a Muslim, ha. Laung niya sya'airiyah, ibadah sya'airiyah. Kaya, sign a Muslim, ha. Tumtuma niyu, ha. Sign. Way niya pa ini, ini Muslim na kaw. Wala' pa, wala' pa. Sign lang. Nagsambahayang, naglima waktu, sign na Muslim. May original na? Wala' pa, wala' pa. Ya sa tabiya', namahinang niya in ikaruwa a ibadat. Tumtuma niyu tuud, ha. In ikaruwa ibadat, na amuna yan in tiyawag sin agama Islam, ibadah ta'amuliyah. Ibadah ta'amuliyah. In nauna yadtu arkanul Islam, ibadah sya'airiyah. Apabila makatindug mu, na sign na Muslim na kaw. Sign na Muslim. Original na Muslim. Dakula' pa imposible makanaraka. Nagsambahayang naglima waktu, dakula' in imposible, kuwan, makanaraka. Ya sa tabiya', na mika mahinang niya in ikaruwa. Unu in ikaruwa? Tiyawag sin agama Islam, ibadah ta'amuliyah. Marayaw in palangayan mu, parasupatan mu sa pagkahi mu. Apih pa naglima waktu, mangi' adat. Nagkaun sa haram, putingan, di' kapangandulan. Unu, tabukun sila ibadat yadtu. Ini. Balikan ku, ha. Duwa ka klase in jagahan sin kada isa kātu'niyu, ampa kitaniyu matawag original a Muslim. Kung nagsambahayang ka lang, yadtu lang, nagpuasa, piki. Allahu Akbar. Ya. Unu yan na ibadah? Ibadah sya'airiyah, itunay mu. Ya. Itunay mu yan. Arkanul Islam. Shahadah, iqamus salah, ita'uz zakah, saumu Ramadan, hajjul bait. Itunay mu. Malaingkan makasuruga na kaw. Di', di', di'. Di'. In mahunit duun, ma-bankrupt kaw. Allahu Akbar. Hangkan di' pwede magputas in duwa yaun. Apabila hambuuk lang hinangun nun, bankrupt. Nakakita' kamu di ha dunya sa mayaman, malawa' magtuy in sin niya. Unu in maytabu kaniya, awn niya tu maglaksu pataas. Timbakun niya sa pasal narupang. Bankrupt. Ya. Ikamaruwa ibadat na kailangan na jagahan natu'. Ibadah, ha pangaddatan mu, palangayan mu, ha tau. Ya. أتدرون من المفلس يا, tig Rasul sa manga, أتدرون من المفلس؟ Laung sin Rasulullah. Kaingatan niyu sa hisiyu in ummat ku bankrupt? Laung sin manga sahaba, mayaman, ana lang niya pisin niya. Ngalaway sin niya. Ha, laung sin Rasul, bukun, bukun. Bukun yadtu in bankrupt. Mayaman na bagsak di. In bankrupt sa ummat ku laung sin Rasulullah, mataud in sambahayang, mataud in puasa, mataud in amal marayaw, malaingkan mangi' adat. Putingan, di' kapangandulan, kawaun niya bukun kaniya. Allahu Akbar. Mayta' laung sin Rasulullah? Pagdatung pa adlaw kiyamat, maglinya in manga tau, nahinangan niya ha mangi'. Napamungan niya ha mangi, natapling niya, naputingan niya, katan naglinya na. Allahu Akbar. First naglinya. Yawa niya in alta' ku, ya Allah. Gitiknikan niya aku. Na laung sin Allah, katan sambahayang niya bayad. Pasal way na sin duun sa adlaw kiyamat, way na sin. Way na Philippine money, way na dollar. Laung sin Allah, irihil niyu sa tau yan in katan-katan sambahayang niya. Simunud na isab in naglinya, "Ya Allah, natapling niya aku duun sa dunya." Allahu Akbar. Siyuntuk niya aku. Way na aku laung niya imatu, nagsabar na aku. Na laung sin Allah, "Unu in kabayaran, unu in kabayaran mu?" Laung niya, "Bayaran niya aku." Na laung sin Allah, "Katan puasa niya ibayad." Yan na isab. Naglinya na isab. Mataud in manga reklamo, mataud mahaba' in linya. Sambil naubus in ibadat niya. Naubus in. Kaya na, naubus na in sambil manga puasa, hajj. Ubus mabanus pa in naglinya. Pasal mangi' adat. Taniyu ah. Na, laung sin manga, "Ya Allah," laung sin manga malaikat, "way na laung niya ibadat niya naubus." Ubus mataud pa in naglinya. Laung sin Allah, baliktaran niyu. Asubuhan niyu in amu ini, aturan niyu in unu in dusa sin naglinya yaun. Unu in dusa niya? Apabila in dusa sin naglinya yan barazina, kawaan niyu in dusa yan, itambak niyu duun sa tau yan. Di ha dunya nag-ibadat, magpilung makakita' sa babai. Pagdatung pa adlaw kiyamat, nagzina. Allahu Akbar. Next, in naglinya siyu, unu yan, kaso. Ya Allah, in kaso niya panakaw. Kawaan niyu in punishment sin panakaw ini, ibutang duun kaniya. Na, nagzina iban panakaw. Kaso niya ini pangawala' di ha dunya. Allahu Akbar. Unu na ha ngi'-ngi' aparasahan in nag-ibadat kaw, nagpuasa kaw, nag-hajj kaw, malaingkan mangi' adat mu. Unu in maytabu' kaymu? Apabila maubus mu na ibayad in manga ibadat mu, saluun mu na, kawaun mu na in manga dusa sin manga naglinya yan way pa kiyabayaran. Si barazina, si panakaw, si uldapar, si putingan, si kadalang, kari, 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 kari niyu. Na laung sin Rasulullah, amu yadtu in bankrupt sa ummat ku, biya' yadtu, bankrupt. Hadis. Okay. Hangkan yadtu kailangan tuud sa katan nag-ibadat ha ummat ni Muhammad, na kailangan jagahan niya in duwa yaun. Ha, marayaw in pag-ibadat niya pa Allah, arkanul Islam, pakatunay niya. Tu, marayaw in parasumpatan niya sa amu ini manga tau. Labi-labi ra amu ini silingan niya. Ya. Ya. Tumtuman niyu, ah. Na, apabila tabiya' ra kuman, tabiya' ra kuman. Karikugdanan. Na sawpama i-check natu' in katan kitaniyu nag-ibadat. Kaun intelligent, apagarun madtu sa laku tabiat mu ha bay mu. Huna-huna niyu, kunu' unu in maytabu' kaniyu. Apabila awn paagarun na intelligent, CIDG. CIDG pulis, atawa malaikat. Jagahi laku tabiat sin tau yan naglima waktu. Maray mahipuy katas. Asulatan sa mangi'. Bichara niya ha lawm sin bay. Laku tabiat niya sa pag-usaha niya. Adat niya sa pagkahi niya. Allahu Akbar. Na kamu na in jaga ku na. Allahu Akbar. Biya' diin. Allahu Akbar. Hangkan in Nabi Muhammad. Nabi Muhammad. Kitaniyu kajaga niya ha. Di' siya makalamud sa bankrupt. Way na umatu sa pag-ibadat sin Nabi Muhammad, tumtuman niya, wayruun umatu. Nauna ang manga tau iban nahuli, wayruun umatu sa Nabi Muhammad. Sa lingkat iban kaikhlas sin pag-ibadat. Ha? Hangkan yadtu laung sin Allah, لقد كان لكم في رسول الله أسوة. Singuri niyu in Nabi Muhammad, siya in pinaka the best. Malaingkan hapit na siya matay, tipun niya manga sahaba niya. Kuri kamu katu', oh, kuri kamu. Tiyawag niya. Amu ini, paminsan-minsan lang siya makalamud magsambahayang pasal malipung na siya. Sa' amu ini kamatay niya na. Kari kamu. Nakanawn sa mimbar. Hisiyu kaniyu duun in kiyasakitan ku? Hisiyu kaniyu duun in kiyautangan ku? Tumindug! Ibayta' niyu bihaun hisiyu in kiyautangan ku, kabayaran ku. Ibayta' niyu bihaun hisiyu in amu ini nasuntuk ku atawa nasampak ku ka, yari aku. Bayta' niyu. Hangkan yadtu, awn hambuuk sahabat timindug. Laung niya, "Ya Rasulullah, nasampak mu aku." Laung sin Rasulullah, "Yari in taykud ku, sampaka. Para laung niya makabayar aku sa' di' pa aku matay." Siyuk sin sahaba in taykud sin Rasulullah atawa daghal niya. Way niya siyampak, gam gisyung niya. Allahu Akbar. Gisyung sin sahaba, way niya siyampak. Unu in nakawa' natu' duun? Prupita, mabuga' sa' awn kasu niya sa pagkahi niya. In Nabi Muhammad, di' niya makaabut in lima niya sa pagkahi niya. Ya sa tabi' na makabunu'. Ha pagbunu', ra siya in mauna. Allahu Akbar. Ugi' ru makabiya' ini. Di' niya makaya amu ini iyangkat in lima niya sa tau di'. Ya. Ha biya' yadtu parkala', hisiyu kaniyu in kiyautangan ku, maskin 5 sen, magbayta'. Pasal in Nabi Muhammad mangungutang sa amu ini lutuun sin pamilya niya. Allahu Akbar. Sambil miyatay in Nabi Muhammad, nakaprenda, nakagarantur in pundang niya. Hambuuk Yahudi nagdaragang bugas. Pasal in majority tindahan duun sa Madina na naka Yahudi, nakaprenda sin Nabi Muhammad, nakagarantur niya in pundang niya. Sa' pinakakantang hadja, lutuun sin pamilya niya. Allahu Akbar. Na ikaw yan, kada kaw magkaun, mataud tuud in pakabin sa anglit. Allahu Akbar. In Nabi Muhammad, naitabu pa sa Nabi Muhammad in pila adlaw, na wayruun asu sin paglutuan, wala' asu. Wayruun paglutuan, way nakalutu. Yan in Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hangkan na in tiyap-tiyap makakaun bihaun, na subay dakula' in pagsukur niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, apabila kaw bihaun dinner, makakaun ka sa kaunun, awn lamay, awn pa manga soft drink, awn pa manga prutas, patangis in pangatayan mu sa pagsukul mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasal in Nabi Muhammad, kabalikan ku biya' salawat, amu ini piyakaun hadja sin mayaman a sahaba niya. Mayaman a sahaba niya duun sa Madina. Pasal maskin pagkaun paniyudtu wala'. Way nakapaniyudtu in Nabi Muhammad. Si Abu Bakar, si Umar, wala' nakapaniyudtu. Na laung sin Abu Bakar, "Ya Rasulullah, hawnu na kita kumaun ini?" Na laung niya, "Awn," laung niya, "sahaba, biya' kaniyu nagkaagad kaku' mayaman. Madtu kitaniyu duun sa Madina." Nanuktuk na, "Assalamu alaykum." Na dimakpak in kug sin tau yaun. Laung niya, "Way na pinakamarayaw a tau bihaun tabi' na aku. Mayta', in bisita ku prupita." Adayday sila nag-us-us sin Nabi Muhammad, nagdangdang amu ini, ay, amu ini, mayaman yadtu nagdangdang sa kambing, iban tubig, amu ini mahagpay, iban panpan a timugas na. Bukun kaunun in ipagkuan pan. Nakabutang na sa harapan sin Nabi Muhammad iban si Umar iban si Abu Bakar in tubig mahagpay, iban kanding a diyangdang, iban pan. Timumagdu in luha sin Nabi Muhammad. Na in adat hi Abu Bakar, apabila in Nabi Muhammad kamagkarukaan, magkarukaan da isab hi Abu Bakar. Apabila in Nabi Muhammad kamakita' ni Abu Bakar tumangis, tumangis da isab. Laung sin Umar, "Ya Rasulullah, Abu Bakar, ibayta' niyu kaku' in sabab pa pagtangis niyu yan. Bang mika kabunalan aku, lumamud aku magtangis." Lumamud aku magtangis, apabila kabunaran aku sa sabab sin pagtangis niyu. Hangkan umbul sa atu sahabat niya hi Abu Bakar. Apabila hi Nabi Muhammad makatangis, way question, tumangis ka. Maski way nakahati sa unu in sabab. Hangkan Siddiq in pangan niya. Laung sin Rasulullah, "Umar, way mu nabasa in ayat, ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم." In tubig mahagpay iban kanding adiyangdang iban pan. Dakula' ipangasubu sin Allah kātu'niyu sa adlaw kiyamat. Dakula'. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. Katan-katan limabay kaymu malanab laung sin Allah. Question. Hangkan laung sin Nabi Muhammad, maskin mahagpay tubig, iyasubu kaymu. Unu man kiyawa' yadtu mahagpay tubig, nakainum kaw sa amu ini, 2024, biya' ini duun sa Piapi. Mahagpay, unu man kiyawa'? Pag-ubus mu mag-inum, hiyulasan kaw, nagunu kaw? Tubig, ayaw niyu pagkaun, tubig lang mahagpay. Allahu Akbar. Umar, way mu nabasa in ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. Dakula' i-question sin Allah kātu'niyu, Umar. Tubig mahagpay, kanding diyangdang, iban pan. Tulu ka klase lang. Na biya' diin in kitaniyu, 10 ka klase. Kaunun, tiyula' itum, siyabawan isda', awn pa diyangdang, awn pa prutas, awn pa soft drink, 10! Allahu Akbar. Ubus, di' ka mabuga sa iyasubu sin Allah kaymu. Allahu Akbar. In Nabi Muhammad nakatangis sa tulu ka klase lang in pagkaun niya. Tulu ka klase. Allahu Akbar. Timangis hi Nabi Muhammad. Allahu Akbar. Nakita' niyu biya' pasal sin tugas sin pangatayan, maskin 20 ka klase pa. Pag-ubus kumaun, laung niya, "Kiyaru' aku." Ana, way na sambahayang duhur. Way na sambahayang duhur, kiyaru', nakatug. Allahu Akbar. Kaniyu, ah? Nagtangkat in kalanaban natu' bihaun. Sambat pa sin Nabi Muhammad, bukun na jat ini, tubig lang mahagpay. I-question na sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kaymu. Katumtuman mu laung niya ini, iyuhaw kaw, iyuhaw kaw. Ubus iminum kaw sa tubig, kiyawa' mu sa freezer mahagpay. Oh, kiyasarap hangkatud. Nag-unu kaw sa pag-ubus mu mag-inum. Hawnu mu kiyawa' yadtu? Allahu Akbar, ha? Yan manga kataud, sa agama Islam, in kailangan ajagahan sin kada isa katu'niyu. Plus, umabaya kitaniyu sa kalasahan sin Allah. Kalasahan sin Allah. Na, duwa na isab in kailangan i-clear na clear natu'. Pasal na isab, apabila duwa na isab ini manan, karik bukun clear kaymu, di' na tabukun sin Allah in sambahayang mu, iban puasa mu, iban hajj mu, di'. Iban palangayan mu marayaw, di' na tabukun sin Allah, nothing. Allahu, hangkan na in agama Islam kailangan hatiun. Unu in duwa ini? Kailangan miyatay akal mu ha dunya. Kuntintu kaw, naghuun kaw, i-approve mu. In katan-katan kikita' mu ha langit, kikita' mu ha lupa', wayruun na papanjari tunggal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kailangan, Allahu Akbar. Allah, katan kikita' niyu naglayug duun ha taas, ha langit. Katan-katan kikita' mu ha lupa', nagpananap, nagpanaw. Ginis-ginisan, kahuy, unu duun ha babaw sin lupa'. Isud mu sa akal mu, in napapanjari tunggal Allahu Subhanahu wa Ta'ala, wayruun gaing. Okay? Kaw apabila ini piyapanjari sin Milikan. Allahu Akbar. Ini laung niya piyapanjari sin amu ini mekaniko. Nagangi'-ngi' in amu ini ibadat mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. May ustad, in plane yaun, unu ba piyapanjari sin Allah? Unu ba panjari kaniya manga scientist? Unu na in sabi isambung natu' sa biya' yadtu pa ba, biya' yadtu question. May plane, service, unu ba panjari Japan, in Toyota. Mayta' sa iyan mu Allah. Sambungi magtuy in akal sin tau yaun. In manusiya' napapanjari sa unu in piyapanjari niya, piyapagpikit niya lang in amu ini piyapanjari sin Allah. Tuntungan niyu, hati niya, iyasimbul niya lang in piyapanjari sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sakatan, sino napapanjari sa basi? Allahu Akbar. Allah. Amu hadja na dihilan kitaniyu akal, na kaingatan natu' mapagpikit iyan. Ya, yan na. Malaingkan in dagpakan niya, Allah katan in napapanjari sa kikita' natu' ini. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan in discuss bihaun, makarupang, may hisiyu in nauna, manuk o itlug. Laung niya manuk. Dayn ha unu na isab in manuk yaun, itlug. Sambil wayruun katapusan. In katapusan niya, in napapanjari sa manuk Allah. Allahu Akbar. Unu in katapusan niya? Kung ikaw mag-discuss kitaniyu, laung ku manuk. May dayn ha unu in manuk, dayn sa itlug. Allahu Akbar. Itlug na isab dayn ha unu, dayn sa manuk. Oh, wala', way katapusan. Allahu Akbar. You know, yan in parkala' niya. Bali, in dagpakan niya, in manuk yadtu nauna, wayruun napapanjari. Tunggal, Allah Subhanahu. Ya. Yan yun. Hangkan na in makhluk bihaun sa dunya duwa. Makhluk piyapanjari sin Allah sa way kapital. Way kapital. إذا أراد شيئا أن يقول له كن. Way kapital. Makhluk na isab sin Allah, awn kapital. Awn kapital niya. In kitaniyu manusiya', si Adam, awn kapital. Unu yadtu? Lupa'. Okay. Unu in piyapanjari sin Allah way kapital? Giyamitan niya lang sa kun. Way kapital. Unu? Aras niya. Aras, way kapital niya yan. Tubig, way kapital. Siguru niyu makamaya, in tubig yan, wala'. Piyapanjari sin Allah tubig na magtuy. Kalayu', awn ba kapital sin kalayu'? Wala'. In yan na piyapanjari sin Allah, way kapital, in bayta' niya kun. Way kapital. Dugaing dayn duun, na, katan awn kapital. Ikaw awn kapital mu. Si ina' mu, si ama' mu. Si manuk awn kapital. Allah. Awn kapital katan piyapanjari sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okay? Aturan niyu na isab in piyapanjari sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makhluk sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katan-katan yan. Tumtuma niyu tuud. Ha langit, ha lupa', piyapanjari sin Allah. Laung sin Allah, piyapanjari ku yan, pasal kaymu. Pasal kaymu, pasal ikaw in pinaka number one, piyapanjari ku, kalasahan. Allahu Akbar. Ya. Pasal awn da isab piyapanjari sin Allah, makhluk, dihilan niya akal. Awn da isab piyapanjari sin Allah, way akal. Awn da isab piyapanjari sin Allah, magtubu. Awn da isab piyapanjari sin Allah, di' magtubu. Di' magtubu. Duun na hadja. Di' mu pindahun, di' mapinda. Labi laung niya jamadat. Ya. Hisiyu in piyapanjari sin Allah dihilan akal, malaikat, jin, iban manusiya'. Dihilan akal yan. Unu na isab in piyapanjari sin Allah, wala' dihilan akal. Katan hayup. Way akal niya. Katan hayup. Ya. Way akal. Itagna mu sa unta', sambil pa patu, manuk, wayruun akal. Awn na isab piyapanjari sin Allah, amu ini magtubu lang, magtubu. Amu ini manga pananum yaun. Awn na isab piyapanjari sin Allah, di' magtubu, istambayan mu duun pila, sambil kamatay duun na lang siya. Amu laung niya jamadat, batu. Basi. Duun istirian. In tawag duun jamadat. Okay. Yan in klasi na kiyapapanjari sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali sa katan da piyapanjari sin Allah, kita' niyu in the best. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. Sabunnal-bunnal laung sin Allah na piyapanjari ku in tupu ni Adam, a manusiya' sa way na umatu'. Ha lingkat. Pero umatu'. In jin, dimagpak hikapangit. Dimagpak, makita' mu. Pamaging ka magpakita'. Allahu Akbar. Awn niya tu, makulap kita sa kangising dagbus. Allahu Akbar. Ya. Malaikat na isab, na malingkat in kiyapapanjari sin Allah. Amu hadja problema na di' kumaun, di' makasawa. Ikaw manusiya', maglutu sa masarap, tiyula' itum, magpirito, maingat magpikil, maingat mag-iskul. ولقد كرمنا. ولقد خلقنا الإنسان في أحسن. Ikaw pinaka-the best. Malaingkan laung sin Allah, ready kaw, ah. Ka sawpama in yan kari, di' mu katumtuman, ikaw pinakamarayaw manusiya'. Unu in sumpat sin ayat? ثم رددناه أسفل سافلين. Ibugit ta kaw laung sin Allah, maskin unu in kina-special na kiyapapanjari ku kaymu. O di' kaw magad sa aturan ku laung sin Allah, ibugit ta kaw duun sa naraka, أسفل سافلين. Duun na isab kiyawa' sin manga ulama. In naraka, pitu lapis ha lupa', duun pa sa baba' in naraka. Pagbayta' sin Allah, ثم رددناه أسفل سافلين. Kaya, in surga', duun sa taas sin pitu lapis ha langit, in nakaatup kaniya in surga', aras sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katan-katan katubig-tubigan na inumun sa surga', dayn sa aras. Allahu Akbar. Aras sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yan in parkala' natu' manga katu'. Critical tuud. Laung sin Allah, ولقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا. Allahu Akbar. Imin sin amanu, marayaw in akida. Marayaw in iman pa Allah. Napahim niya in meaning sin arkanul iman. أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره. Amu laung niya amanu. Allahu Akbar. وعملوا الصالحات. Iban hihinang nila in arkanul Islam. Hihinang nila. Sa' kimugdan in sharat niya, ikhlas iban niya magad ha Nabi Muhammad. Kaya, unu in sumpat sin ayat? إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. In yan manga tau laung sin Allah marayaw in akida, marayaw in amal. Dihilan ku sila sa parasahan. Unlimited. Amu in ini sin غير ممنون, unlimited. Prutas, unlimited sa surga'. Pasal kada kawaun mu, pak, kaunun mu na. Nagtubu na isab in bunga niya. Bukun biya' durian ini, may tagaran ta pa pila bulan. Butangan ta pa sa manga bitaw ini. In prutas sa surga', pagkawa' mu kaniya, pagkan mu kaniya, pagkawa', kaunun mu na, yadtu na, timubu na isab sa amu ini. Duun sa kiyawaan mu yadtu in, amu ini nakasubli na isab. Amu laung niya غير ممنون. Allahu Akbar. In shortcut niya sa surga', unlimited in parasahan. Unlimited in parasahan. Allahu Akbar. Asawa lang, na bukun magbaba' in lingkat sin asawa mu duun. Adlaw-adlaw, magganap in lingkat. Rang, biya' kiyaganapan na isab in kalingkat mu yan. Allahu Akbar. Ganahan na isab kaw. Kunsum biya' tu ra isab. Allahu Akbar. Mahamut bihaun sa 100, kunsum 500, kunsum 1,000. Amu laung niya, فلهم أجر غير ممنون. Allahu Akbar. Unu pa kunu' pilawagun? Kaya, bali' makawa' natu' yan, in yan na parasahan tumtuma niyu, apabila kitaniyu makahinang sari magputas sin duwa yadtu. Unu ba yadtu? Ibadat marayaw, iban palangayan na. Kailangan niya di' magputas. Tumtuma niyu tuud. Kung ikaw magputas, malarak in hambuuk. Hati niya di' makadihil guna in hambuuk, di'. Di' makadihil guna. Kailangan in yan sabay. Ya. Bali', yari kitaniyu sa laung sin Allah, أولئك الذين كفروا بآيات ربهم. In manga manusiya' nasabbut natu' kabii, nag-agama, wala' kimugdan. Malaingkan sa pikilan nila, kimugdan. Nag-agama, wala' kimugdan. Malaingkan sa duun sa utuk nila, sila in the best kimugdan. Okay? Mayta' laung sin Allah na biya' yadtu sila? Ha lawm sin pikilan nila, sila na in the best, nag-agama. Malaingkan laung sin Allah, wala'. Unu in sipat nila, na laung sin Allah, أولئك. Sila yadtu laung sin Allah, nag-agama, in panghati nila kimugdan. Kaya, mayta' yadtu laung sin Allah, sila yadtu laung sin Allah, كفروا بآيات ربهم. Duun pa sila sa dunya laung sin Allah na nagkapir na sila sa ayat ku. Ayat sin Allah. Bali tumtuma niyu in ayat, in meaning sin ayat ini pertandaan sin Allah. Ayat, pertandaan sin Allah. In manga tau yan, mayta' yan na-reject in amal nila? Pasal wala' sila nagkaagad sa duwa yan. Nagkaagad hambuuk, in hambuuk wala'. Di' da isab pwede magputas ini, tumtuma niyu, ah. Ayat sin Allah, subay kaagaran mu kaduwa. Unu in meaning niya yan? Ayat sin Allah kauni. Iban ayat syar'i. Unu in meaning sin ayat kauni? In ayat kauni ini, amuna yan in kiyaagad sin manga lasa sin propeta sa Makkah. Kiyaagad nila, ayat kauni. Unu in meaning sin ayat kauni? Kiyapapangyari sa langit, kiyapapangyari sa lupa, dumatung in lindol, dumatung in tsunami. In yan ayat sin Allah, in tawag duun kauni. In meaning sin kauni, wayruun pagpi' mu. Subay tanggapun mu, tanggapin mu. Subay tabukun mu, way pagpi'. Allahu Akbar. Wala' karihilan sin Allah sa magpi' kaw, apabila paratungun niya lindol, na laung sin Allah, pi' kaw. Mabaya' ku kugdanan atawa? Di'. Laung sin Allah, wala' ku yan. Kundu', kugdanan ku laung sin Allah. Ya, hangkan in manga tau Makkah, sa timpu sin Nabi Muhammad, asubuhun sin Nabi, asubuha ba laung sin Allah, Nabi Allah, in manga tau yan, nalasa mu. Siyu in napapangyari sa langit? Ini isambung nila pa Nabi Muhammad, Allah. Allah. Siyu in napapangyari pa lupa? Allah. Siyu in napapangyari kaniyu? Allah. Siyu in magrizki kaniyu? Allah. Siyu in sumbahun niyu? Na laung niya si Lat iban si Uzza, duun kami maglabay. Kita'-kita' niyu, ah. Ya. Hati niya in kauni, nagkaagad sila. Unu in kauni, lupa, langit, hangin, lindol, in katan-katan yan kaagarun nila. Okay, ah? Pagdatung sa ayat syar'i, unu in ayat syar'i ini? Pardaakan sin Allah, hinangun nila, arihilan sila sin Allah sa freedom. Sumba kamu kāku' laung sin Allah. La ilaha illallah. Sumba kamu kāku', wayruun dugaing sumbahan niyu aku. Malaingkan laung sin Allah, dihilan ta kamu freedom, pagpi' kamu. Na, in majority, in napi' nila, di' sumumba pa Allah. Amu in tawag duun ayat syar'i. Na biya' da isab katu' bihaun. Pagdatung sin lindol, oh, di' na magputak-putak na in simud sin manga tau yan, la ilaha illallah. Tuhan makusug, la ilaha illallah. Pagdatung sin waktu, wayruun sumud sa masjid. Wala'. Allahu Akbar. Way makita' mu sumujud. Malaingkan unu ikaw manga problema. Laung niya, tunggali Allah, la ilaha illallah. Awn pa yan maglapas sa la ilaha illallah, sindikato. Mayta' sindikato? La ilaha. Na. Sindikato na isab. In meaning niya, wayruun Allah. Allahu Akbar. Adtu na recitation natu'. Adtu na ba? Allahu Akbar. Apabila awn manga video, manga bala', kabubukaan, oh, maglapal yun, la ilaha illallah. Sambil magkandulipa. Magdihil bugas iban itlug. Dahan yung madtu laung niya kani imam, kani ustad, supaya laung niya tulak bala'. Biya' ini katulak sin bala', siya in bala'. Siya in bala'. Pasal di' magsambahayang. Allahu Akbar. May basahan pa in bayi ini, kabiya' awn manga problema sin bayi ini, supaya maig in saytan niya. Na kimawa na sa manga estudyante atawa manga ustad, bayatan, basahan laung niya Yasin. Yasin. Biya' ini kaig sin saytan, ikaw in saytan. Allahu Akbar. Pwede di' ka magsambahayang. Allahu Akbar. Hangkan na, subay pindahun natu' in amu ini pangirap natu' sa agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okay. Ika number 2, kailangan sa kada isa katu'taniyu jagahan niya, ubus niya kahatihan in, wayruun na pa pangyari sa katan. Tunggal in Allah, isunun mu na isab. Isunun mu na isab. In katan-katan ibadat mu, karna' Allah. Katan-katan ibadat mu, karna' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sambahayang, puasa, jakat, haj, kailangan karna' Allah. Magdihil kaw sa manga sadaka, karna' Allah. Amu laung niya tawhidul uluhiyah. Apabila yan mapalpak, katan amal palpak. Unu yadtu? Oh, miyari nagsambahayang, nagkupiya, nagpalingkat sa bagyu niya. Mayta' yadtu? Ay, awn duun jamaa, nakrasa anak niya. Hati niya in usug yaun nakrasa anak niya. Awn na nagbagyu. Nagsambahayang sa front, pasal yadtu naglilingkud in ama sin babai. Para laung niya makita' niya in bara agama ku. Allahu Akbar. Na, in niyat niya para sa ama sin babai. In tawag duun, nalarak in tawhidul uluhiyah, nalarak. Nalarak. Hajj. Ini mataud di' pakahinang, ha. Hajj. In hajj ibadat. Timawag mari sa Pilipinas, hinangi niyu aku laung niya sa, unu ba yan? Pagsulatan sa pangan yan. Kartuli. Karpuli na. Oh, nagkupiya, nagbiyaan. Hajj mabrur. Na. Lima kuy tenga niya. Unu yadtu ibadat? Ikhlas pa Allah? Pasikat. Tiyap-tiyap ibadat pa Allah, kakasuran sin biya' yadtu manga parkala'. Larak. Larak. Na, naghajj dayn sa Makkah. Karpulin. Plus, awn pa manga turutut. Baku laung niya sa airport laung niya, awn pa manga turutut, turutut, turutut laung niya. Mayta' yan? Pakaratung laung niya maghajj. Na siya mamu nakiyugan. Oh, nakiyugan. Unu in post niya? Unu in post niya yadtu pag-ibadat? Usually pasal kiyasuran sin riya. Kumiga biya' yadtu magturutut kaw na kada isa katu'taniyu mari pa masjid, magdā sa turutut. Pasal sibu' ra sambahayang iban hajj, sibu', magsibu' sila. Mamita magbiya' yadtu kaw, makanjari biya' yadtu. Kada isa kitaniyu mari pa masjid, na kumawa kitaniyu sa amu ini paglubakan yaun. Mayan na simanan. Harap pa masjid ka nagtulug. Allahu Akbar. Katan-katan ibadat tumtuman niyu tuud, lumayu' kitaniyu sa kalamuran sin riya. Pasal apabila kalamuran sin riya, apabila timbangun laung sin Rasul in amal mu yadtu, hajj mu, puasa mu, apabila timbangun, maskin 1 gram, wala'. Hadis sin Rasulullah, dumatung sa adlaw kiyamat, in amal sin manusiya' nagbubud. Nagbubud. Malaingkan pagdatung sa timbangan, maskin 1 gram, wala'. Wala', wayruun kilo niya maski 1 gram. Allahu Akbar. Di' ba nga nagbubud? Mayta' yadtu? Biya' yadtu lagi' apabila maghajj awn turuttut. Allahu Akbar. Apabila magzakat, na subay i-announce. Allahu Akbar. Hangkan ha ayat yan unu in last? فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. In katan-katan amal sin manusiya', wala' kimugdan. Wala' miyagad ha aturan sin Allah. Pagdatung pa adlaw kiyamat, nagbubud in amal niya. Na laung sin Allah, di' namu' dihilan sa bugat. Maskin 1 gram wala'. Maskin biya' bugat sin pikpik sin pikut wala'. Amu in laung sin Allah, فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. In wazna ini timbangan, wayruun timbangan, wala'. Ikamara mu ra in amu ini nagbubud yaun na amal niya. Pagdatung ha timbangan, maskin 1 gram wala'. Allahu Akbar. Masubay mahali kitaniyu sa katan manga ibadat natu'. Kailangan tulus ikhlas pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala supaya awn unud niya iban awn bugat niya pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. وصلى الله على خير خلقه وسلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.